ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Pali uthenga apa umene ukuzungulira pakati pathu munjira ya chithunzi makamaka pa social media apa. Uthenga umenewu ukufotokoza za miyezi itatu yomwe ili yolungama mchisilamu, menemo mwatchulidwa za Rajab, Shaaban komanso Ramadan. Ndipo mwezi wa Rajab mwafotokozedwa kuti muli usiku uwiri wofunikira. Usiku woyamba ndi lachisanu loyambirira la mwezi umenewu wachani wa Rajabu. Mu usiku umenewu mmene mumu mukutchedwa kuti ndi Lailatul Raghaib, akuti usiku umene mmakhala mphatso yayikulu kwambiri. Chifukwa liwu la Ar-Raghaib akulitanthauzira pa chithunzi chomwecho kuti ndi mphatso yayikulu kwa basi. Ndiye akunena kuti mmenemu ni mofunikira mapemphero, ni mofunikira kuti munthu apangemo swala komanso madua, chifukwa chonena kuti malipiro ake ndakulu kwambiri. Ndipo afotokoza za usiku wina mwezi omwe wa Rajab womwe ndi pa 27, ndipo awutcha kuti Lailatul Mi'raj. Ndiye tikamakapa nkhani ya al-Sira wal Mi'raj tikukamba za ulendo umene mtumiki adayenda kuchokera ku Makka kupita ku Baitul Maqdis, ndipo adachoka ku Baitul Maqdis kupita kumwamba usiku umenewu. Ndiye akunena kuti umenewunso ndi usiku wofunikira kwa basi. Then akubwera mu mwezi wa Shaaban kunena kuti pa 15th Shaaban pali usiku umenewu tikutcha kuti Lailatul Baraa, ndipo usiku umenewu ndi wofunikiranso kwa basi. Mu Ramadhani ndi zachidziwikire, palibe amene angakane, muli Lailatul Qadri yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ashabihi radiyallahu anhum amapanga al-i'tikaf. Iwo amapanga i'tikaf mu masiku 10 omalizira mwezi wa Ramadhani pofuna kusaka Lailatul Qadri. Ndiye izizi sitikamba fika Lailatul Qadri aliyesamayidziwa chabe kuti mwina kasakidwe konkamene kamasiyana. Ena atamapita mzikiti wa Auje umene ukuchezera pa 21, kenako akapita ku mzikiti wa Auje wina uja umene ukuchezera pa 23, choncho akuti kumene kundukusaka. Kazimezo anazitenga kwa ndani kaya, koma imeneyo si nkhani yathu yomwe tifuna kukambirana apa. Nkhani yathu ndi ya usiku umene ukufotokozedwa mu hadithi imeneyi. Ndiye hadithi mukufotokozedwa kuti muli usiku usanu umene munthu akapanga dua nkati mwakemo, dua imene sikanidwa. Nakufotokoza kuti usiku woyambirira wa mwezi wa Rajab umene kumayambiriro kutakufotokoza kuti ndi Lailatu Ar-Raghaib. Komanso usiku wapakati pa mwezi wa Shaaban umene ukutchedwa kuti chani Lailatu Al-Baraa. Komanso usiku wa lachisanu lina lilonse. Ndiye pali usiku wina uwiri, akuti usiku wa Eid al-Fitri komanso usiku wa Eid al-Adha. Ndiye usiku usanu umeneyo munthu kupanga dua, akuti dua imeneyo sikanidwa yayi. Ndipo akupereka kuti izi zikupezeka mu Shu'b al-Iman ya al-Baihaqi. Tsopano asilamu akuyeneka kuchenjera. Tikati kuchenjera apa si chilichonse chimene angachilandire chomwe chili cholondola. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam adapanga ntchito yomwe maswahaba radiyallahu anhum adamuona akuichita. Ndipo ntchito imeneyo kapena mawu amene adayankhulawo ndi amene lero lino tikuyeneka kuti tuwatsatire. Ndiye hadithi anthu amayibisa akafuna kuti asocheretse mtundu anthu amayibisa. Ndiye lero lino tikufuna kuti tuwauze anthu kuti izizi zomati anthu kupita ku Lailatul Mi'raj ku Chisilamu kulibe, kapena ku Lailatul Raghaib ku Chisilamu kulibe, kapena Lailatul Baraa ku Chisilamu zimene zizi kulibe. Maulamaa mbuyo mwathumu adafotokoza mwatsatane za mausiku amenewa. Ndiye hadithi imeneyi tikayiunika bwinobwino inde ikupezekadi mu Shu'b al-Iman ndi hadithi 3713, komanso tukipeza mu Fadail al-Awqati
mabuku onsewa awiriwa ndi a Imam al-Bayhaqi. Koma hadithi imakhala ndi zigawo ziwiri. Hadith imakhala ndi sanad umene uli mndandanda wa anthu omwe adayipereka hadithiyo. Komanso hadithi imakhala ndi matni. Matni tsopano ndi mawu amene hadithiyo ikukamba. Tsopano kuti munthu ayizindikire hadithi zoti ndi yolondola kapena si yolondola, choyambirira amayang'ana za sanadi. Kodi ndi ndani amene adayipereka hadithiyo? Inu nkhani simungangonena kuti pali nkhani yakuti aliyense afunsa munamva kuchokera kwa ndani. Bwanji anthu samangokhulupirira nkhaniyo asanafunsike kuti wakuwuzani zimenezo ndani. Iwo afuna kudziwa kuti amene wakuwuzaniyo nkhaniyo di anayitenga malo olondola, kapena analipo mmene zimachitika zimenezo, kapena anawuzidwa ni munthu wina. So izizi timakhala tikupanga ncholinga choti tidziwe sosi yakomwe hadithi ikuchokera. Ndiye hadithi imeneyi muli anthu awiri amene akuisokoneza hadithi. Tikayona kumayambiriroko al-Bayhaqi akuyamba kufotokoza kuti amba'ana Abu Abdillahi al-Hafidh ijazatan anna Aba Abdillahi Muhammad ibn Ali as-San'ani akhbarahum haddathana Ishaq ibn Ibrahim haddathana Abdur Razzaq قال أخبرني من سمع ابن البيلماني يحدث عن أبيه. ndiye taonetsa mawu awiri mofira, ibn al-Baylamani komanso abihi. Mawu amene watayika mwaredi ndi amene tikufuna kuti tiwaunike. Ndipo hadithi ikupitilira kunena kuti an ibn Umar ibn al-Khattab qal, kusonyeza kuti awa amene amanena kuti hadithi kuchokera kwa mtumiki popanga posta imene ndikuyikapo mawu a mtumiki ndi anthu abodza. Choyambirira ndi chimenecho. Hadithi imeneyi si kufika pa mtumiki, ikuthera pa swahib, ikuthera pa ophunzira wa mtumiki sallallahu alayhi wasallam. Ndiye muona kuti amenenso amalemba chimene chichi ndi mbuli, kapena ngati si mbuli amadziwa chimene akuchita. Amafuna kuti anthu akhulupirire kuti uthenga uchokera kwa mtumiki, koma chilungamo chake uthenga ukuchokera kwa ndani? Kwa swahibi. Ndiye Ibn al-Baylamani akufotokoza kuti bambo wake adati an ibn Umar ibn al-Khattabi adati 5 layalin la yuraddu fihinna ad-du'a, mene momo du'a simakanidwa munthu akayipanga. Lailatul Jumu'ah, usiku wa Jumu'ah. Wa awwalu laylatin min Rajab, komanso usiku woyambirira wa mwezi wa Rajab. Wa laylatun nisfi min Sha'ban, komanso usiku wa theka la mwezi wa Sha'ban, pamene pali pa 15th Sha'ban. Wa laylata, komanso mausiku awiri al-Eid a ma'idi, Eid al-Fitri komanso Eid al-Adha. Hadithi mene yatira pamenepa. Tsopano tiyeni tuone mu juz'un tuhfatu Eid al-Fitri. Buku limeneli mukufotokozedwa hadithi yomwe idaperekedwaso mbuku imeneli. Ndiye mmene mukufotokozedwa tsopano za tsatane za anthu amene akuyipereka hadithi ija. Ndiye ife sitiwafotokoza ena onsewo chifukwa ena onsewo ndabwinobwino kuntundako, koma tiyambira pamene zinthu zalakwika. Ibn al-Baylamani huwa Muhammad ibn Abdirrahman ibn al-Baylamani al-Kufi an-Nahawi. Uyu amene akuchedwa kuti Ibn al-Baylamani ndi Muhammad ibn Abdurrahman mwana wa al-Baylamani yemwe akuchedwa kuti al-Kufi komanso an-Nahawi. Uyuyu anali maula Umar ibn al-Khattab, kapolo omboledwa ndi Umar ibn al-Khattab. Ndiye Ibn al-Baylamani rawa an abihi, amatenga nkhani kapena kuti amapereka nkhani kunena kuti adazimva kuchokera kwa bambo wake. Wa an khala abihi, komanso amalume abambo ache. Walam yusamme, koma chilungamo chake iye yusada wamve anthu akuyankhula zimenezo. Sada amve kwa amenewo, koma amanena kuti abambo anga anena mwakuti, amalume abambo anga ayankhula mwakuti, koma chilungamo chake bambo wake yusada wamve akuyankhula zimenezo, komanso amalume abambo wake yusada wamve akuyankhula zimenezo. Qala Yahya ibn Ma'in. Tsopano Yahya ibn Ma'in akufotokoza za munthu ameneyo Ibn al-Baylamani
kunena kuti laisa bishai'i, iyeyo ndi wopanda pake, ndi useless, alibe ntchito ameneyo. Waqala Abu Hatim wal-Bukhari wan-Nasa'i munkarul hadith. Ndi Abu Hatim al-Bukhari mwini wake wa Sahihi al-Jami' amene adasonkanitsa buku limene kuchita kuti Sahihi al-Bukhari, buku limene pambuyo pa Qur'ani buku la sahihi kwambiri ndi limeneli. Iye akunena kuti munkarul hadith, mahadithi yake tikuyeneka kuti tiwatani, tiwasiye, ndi munkar. Ndipo tikabwera mu kufotokoza kwake kwa Al-Hafiz Ibn Hajar fi at-Taqrib, mu buku la at-Taqrib akunena kuti dha'ifun Ibn al-Baylamani ndofoka. Wa qad ittahamahu Ibn Adi wa Ibn Hibban, komanso adamukaikira Ibn Adi komanso Ibn Hibban, ni munthu amene ndofoka, siwoti mutani mulimbane naye. Pamapeto pake isnadi imene iyi, cheni chimenechi cha hadithi imene iyi, dha'ifun jidda, ndichofoka kwambiri. Muhammadu ibn al-Baylamani wa abuhu dha'ifani, nditudi Muhammadu ibn al-Baylamani komanso ndi bambo wake omwe onse ndofoka. Pachifukwa chimenecho hadithi imene sitingayigwiritsire ntchito. Olata khala kuti amene akuifotokozawo ndandevu zochuluka bwanji, olata khala kuti akukulipirani ndalama zochuluka bwanji, hadithi imeneyi pa Chisilamu singagwire ntchito ku nkhani yokhudza al-ibada. Ndiye tikabwera mu kufotokoza kwake An-Nawawi, Imamu An-Nawawi, tikabwera mu Al-Majmu' akutambasula kuti as-salatul ma'rufa, pali swala imene iliyodziwika mu swala zimene anthu amaziswali, bi salati ar-raghaib, imene ndi swala yomwe amayipemphera yomwe akuitcha kuti ar-raghaib, wa hiya 12 rak'a. Awa watsopano ndi marakati okwanira 12 amene tusalla amaswali anthu baina al-maghribi wal-isha lailata awwal jum'a fi Rajab, amaswali pakati pa maghribi ndi isha marakati okwanira 12 mu usiku woyambirira wachani wa Jum'a mu mwezi wa Rajab. Jum'a yoyambirira mwezi wa Rajab, usiku umene umuona kuti anthu akutani akuswali marakati okwanira 12, ndikumanena kuti imene ndi salatu raghaib. Komanso wa salatu lailati nisfi Sha'ban, komanso swala imene anthu amaswali mu usiku wa pa 15 Sha'ban, mene mwa maswali 100 rak'atin, maraka okwanira 100. Koma anthu azindikire kunena kuti wahatani salatani, maswala awiri amene wawa bid'atani, ndi mabid'a, wa munkarani qabihatani, ndi bid'a komanso ndi zinthu zimene zili zoyipitsitsa kwa basi, ndi bid'a. Anthuso azindikire kuti chinthu chimene iwo akuchitsatira ndikumachikakamira ndikumanyira kuti mtumiki adachichita, koma mtumiki asadachichite, anthu amene akatidzimulidwa kwa basi, akakanidwa ndi mtumiki. Ndi akupitiliza An-Nawawi kunena kuti wala yughtarru bidhakarihima fi kitabi qutil qulub, ndipo anthu musanyengedwe ndi zimene zafotokozedwa mu buku la chani qutil qulub, komanso wa ihya'i ulumiddin, wala bil hadithi al-madhkuri fihima, komanso musanyengeke ndi hadithi yomwe yafotokozedwa mmenemo. Fa inna kullu dhalika batilun, chifukwa zonse zimenezo zofotokozazo komanso hadithi yo batil ndi zabodza. Hadithi yake ndi imene taifotokozayi ndi zabodza zimenezo. Wala yukhtarru bi ba'dhi man ishtabaha alayhi hukmuhuma, ndipo inuyo musanyengedweso ndi zimene ena adasokonezedwa nazo pa nkhani ya kulondola kwa swala zimenezi. Pali gulu linake limene lidasokonezeka ndi kulondola kwa swala zimenezi, minal a'imma, kuchokera mu maimamu. Fasannafa waraqatin fi istihbabihima, ndipo yo adalembalemba timabuku tawo tating'ono mene mundu kumanena kuti swala imene ndi mustahabu, kapena kuti swala zimenezi ndi mustahabu. Fa innahu ghalitun fi dhalik, ndituda anthu amene adasokonekera pa zimenezi, adasokonekera, sali wolondola yayi. Choncho mukufotokoza kwina tikabwera mu sharhi ala Muslim, An-Nawawi akunena kuti qatalallahu wadi'aha wa mukhtari'aha, Allah subhanahu wa ta'ala mutemberere munthu amene adazipeka zimenezi ndi kuziyambitsa zimenezi kuti anthu azizichita. Fa innaha bid'atun munkaratun min al-bid'a, chifukwa swala zimenezi ndi zopeka, ndi zinthu zachilendo
zonyasa kuchokera mu mabid'a allati hiya dalalatun wa jahalatun, amene mabid'a amene ali kusochera kwenikweni komanso umbuli. Wa fiha munkaratun dhahira, komanso mmene muli kuyipa kuonekera poyera, kuli kuyipa kuonekera poyera. Ndiye tuona kuti si an-Nawawi yekha, tikabweranso al-Muhaddith Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah adafunsidwa kunena kuti hal tajuzu salatu ar-raghaibi wal baraa jama'atan am la, kodi ndizololedwa kupemphera swala imene kuchita kuti ar-raghaibi komanso swala ya al-baraa imene ili pa 15 Shaaban. Ar-raghaibi ndeta icho akali kuti ndi juma yoyambirira mu usiku umene wa mwezi wa Rajab. Kodi ndizololedwa kuti munthu ayipemphere pa jamaa kapena ayi? Poyankha imama anena kufa ajaba, anayankha kuti chani, amma salatu ar-raghaibi fa innaha kas-salati al-ma'rufa laylatan nisfi min Sha'ban. Nditudi swala imene akuitcha kuti ar-raghaibi ndi chimodzimodzi ngati swala yodziwika imene anthu amayipemphera pa nisfu min Sha'ban, pa 15 Sha'ban. Swala imene ndi bid'a, komanso tingoti swala ziwiri zimene ndi bid'atani qabihatani madhmumatani. Swala imene zizi ndi zosocheretsa, ndi zomupangitsa munthu kuti akhale ali pa bodza, ndi zonyasa. Swala zimene zizi sizoti munthu aziti ine mwakuti ndine Silamu ndikupita ku wijeni ku 15 Shaaban, ine mwakuti ayi, ndi mabid'a machidule. Komanso akupitiriza sana sile pompo, akunena kuti wa hadithihima, mahadithi ake amene akufotokoza zimene kapena hadithi imene akufotokoza za swala imeneyi mawdu'un, ndiyo pekedwa. Fayukrahu fi'luhuma furada wa jamaa, ndiye swala imeneyi ndiyoletsedwa kuti ipempheredwe kaya pawekha kaya pa jamaa. Swala imene ndiyoletsedwa. Ndiye asilamu tiyeni tisanamizidwe ndi awawa amene amafuna kuti azibwera ndi za mmutu mwawo, azigwisa ntchito mahadithi opeka ndikumanena kuti kumene koko ife tikupanga ibada. Palibe. Tumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akutifotokozera kuti ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi illa amartukum bihi. Palibe chimene chili choti ineyo ndidachisiya chinthucho nkukhala choti chikuyandikitsani niyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupatula kuti ndinakutambasulirani, ndinakulamulani, ndinakuuzani kuti kachitidwe kake ndi aka. Tumiki sadauze maswahaba za lailatu ar-raghaib, sanauze ntumiki maswahaba za lailatul mi'raj, sadauze ntumiki maswahaba za lailatul baraa. Zonsezi ndi bid'a. Tentisiye timpemphe Allah kuti atiyendetse munjira ya mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.